Ampai narekko baja sangadie Bapak Ibu, na engka tau kebetulan terlambat. Memang de nakattai, kebetulan terlambat kasi lettu masijie, mattarawe meni tauwe. Mattarawe meni tauwe. Narekko mattarawe meni tauwe, na ilettu ko masijie, jangan sholat sendiri, sholat isanya. Aja to massempajang cedidita, sempajang issae. Wedding mopa kitu mallolong yasengnge appalanna bere jamae. Maka fikkui carana lolong appalanna sempajang bere jamae issae. Na furani massempajang bere jamae to ko masijie. Wedding mopa makkacueki ko imangnge. Imangnge mappassempajang sunna tarawih boleh. Jadi sibawa manekki ro tauwe tetto, nakia niatta idi tannia niat sempajang sunna tarawih, niatta sempajang issa. Boleh, boleh. Jadi wedding tu makkacueki. Jadi matu akko dua rakammi, mabbere sellenni imangnge, tambani dua rakang. Lolongekki sempajang bere jama itu. Monripi tatambai sempajang tarawih ta ero kurangnge. Monripi, aja na tabbale, maccueki jolo massempajang sunna tarawih, monripi nassempajang issa. Atau bahkan massempajang sunna tarawih, de nassempajang issa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Salatan wa salaman ala habibinal Mustafa, sayyidil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ipatarakka tanra asukkurukeng maraja lao ri Puang sewwae, nasaba engkanna mofa nawerekki sunge malampe nennia tubu majjappa. Mammagi-magi fakkasiang engkai fura rifasilennereng, natarima lempu'i Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, saba mancaji assalamaketta ri lino nennia assalamaketta ri ahera. Amin ya rabbal alamin. Salawa nennia fassalama sukku lao ri Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi natofada ilolongeng maneng matti syafaatna Nabitta ri esso ri monrinna Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbiki engka ri masiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro fakkasiangnge engka rifasilennereng, angke'na taggattungngi fole ri faddissengeng engkai riappunnangi. Pede sukku'i paddissengetta ri seddie fakkasiang, pede matanre angke'na ri sesena Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba mappamula jenne'e, lettu mabbere selletta ri sempajangnge, mesti engkafa faddissengeng riappunnangi, bahkan tabe taparajangeng kaddampeng, wedding jaji de'na nessa seddie fakkasiang rijama, nasaba de'na gaga faddissengeng riappunnai. Bahkan bisa jadi Allah tidak terima ibadahnya seorang hamba karena ketidaktahuan atas apa yang dilakukan itu. Termasuk puasa engka rijamae. Narekko meloki pencengi, kalau kita mau nambah, kita mau tingkatkan kualitas ibadah puasa yang kita kerjakan, mesti kita harus selalu menggali pengetahuan tentang puasa. Bahkan biasa makkasolang seddi gau ri sesena tau mappuasae gangkanna de nanessa puasana. Kega fada-fadanna. Biasa ko furaki manre subuh, ya. Furaki manre subuh, na kebetulan ro wettutta manre subuh, konro yanre. Ya. Alhamdulillah konro. Tapi iyatona dagingnge, biasa tu engka tassesa ko isie, makkadaki nasula isie. Atau apapun itu, ye fura rianre na engka sesana ko isitta, ada sisa di mulut kita, nasabari matu iro, natuli nacukke, nacukke lilata. Ya. Patkoka daging maddekke ku lilae, icukke, nacukke. Kalau itu jatuh dan masuk ke dalam tenggorokan, tamai ko tigorotta, maka masuknya nasi, tamana sesa-sesa aga-aga ianre ri wettu mappuasata, itu marusak puasa, yarega to makkada masolangi puasae, batalai puasae. Iro bahayana. Ampai farellu ipastikan, narekko furani manre subuh, melo-melo lao masiji massempajang berejama, assika gigiki jolo. Pura manemmuki massika gigi to? Ya, massika gigi, massika gigi. Aja tacapai. Sebenarnya tania wettu puasa nasolangi. Massempajakki na engka nanre tama, sola sempajangnge. Rusak ibadah salat kita kalau sampai ada sisa-sisa makanan mattama ku ilaleng tigorotta. Kemagani pale ustaz ku matengngaki massempajang, na kebetulan engka sisa-sisa nanre, engka toni ko lilae. Amiccuangi, mabbere jamaki. Nah, ku mabbere jamaki, laing curitana ku ceddi dita amiccuanni. Ku mabbere jamaki, alai. Ambil, boleh. Apa tawangi lima tali. Dan di mana disimpan? Disimpan di tempat yang tidak mengganggu, misalnya cappa'na sejidatta ko sujudki, yarega ko bajutta. Dan itu tidak merusak. De namarigaga. Iya tomi tu makkasolang, makkara-karaki tu, narekko engka sesana iyaro nanre ko timutta, ko sejidanna sibangetta tataro. Yarega ko wajunna sibangetta tataro. Makkara-karaki. Iya ko sejidatta mua tonroi, tidak jadi masalah. Iya. Jamaah dirahmati Allah, jadi penting kita tahu ini supaya mencengi fakkasiangi engkiri appunnai kualitasnya akan ditambah. Ampe makkeda Nabitta, "Laula an asyukka ala ummati la amartu bisiwak inda kulli shalah." Bennengngi naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de namatana ri sesena ummakku. Kalau seandainya tidak memberatkan Bapak Ibu, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Saya perintahkan untuk bersiwak setiap mau sholat." Makkeda Nabitta, "Bennengnge de namatana ri sesena ummakku, tanausurai tuli massika gigi tungke-tungke furana, tungke-tungke melona lo masiji massempajang." Kadang-kadang je tu engka metto bali anutta, bali tudangetta pasessa. Ya, nasessa-sessaiki narekko sibawaki mabbere jama ko masiji e. Magi wakkana nasessa-sessaiki mabbere jama ko masiji e, nasaba silolona fura manre duriang. Baunna mi bawa nafatama ko masiji e. Degaga lise'na. Ya. Jadi, orang seperti ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, makruh. Makerro ri sesena to iya engke tama ko masiji e mabbau duriang. Apalagi narekko pura manre duriang de nolli ustaz. Pelanggaran. Jadi narekko furaki manre aga-aga ye mabbau matareng, maka sebisa mungkin to massika gigi, Narekko mabbaui pakeangnge, mabbau duriangnge pakeang, ganti juga itu, itolai pakeangnge. Dan dijaga, aja kammaha mattengngaki sujud to mattingkero. Apa muni tu mapaccing isie, narekko duriang pura yanre, to mattingkero. Ai, mabbu duriang to. Ya. Nah, ini perlu diwaspadai. Sininna agaga mabbau narekko tau masigi makerro. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man akala al-basala was-suma, fala yaqrabanna masjidana, fa innal malaikata tata'azza mimma yata'azza banu Adam." Narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man akala al-basala was-suma wal kurasa," nigi-nigi tau pura manre lasuna cella, lasuna fuete, bawang parai. Jadi, kenapa Nabi mencontohkan ini? Magi Nabitta sallallahu alaihi wasallam naringi contoh iya agagae, nasaba iyaro arae narekko manre nasi kebuli, manre aga-aga, natuak-tuak biasa mi iyaro agae, iyaro lasuna cella, lasuna maloppoe. Makanya kalau sudah makan seperti ini, pura manre aga-aga kuro, biasana mabbau timunna, mabbau sumpanna. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, iya to mabbau sumpanna, "Fala yaqrabanna masjidana," aja musuro tama masiji mabbere jama, naseng Nabitta. Jangan mendekat ke masjid. "Fa innal malaikata tata'azza," nasaba iya tu malaikat tassessai, tagganggui. "Mimma yata'azza banu Adama," pada toha tassessana anak apona Adam. Jadi contoh mi nalai Nabitta e, hanya sekedar contoh karena bawang merah, bawang putih, bawang parai, iro mancaji makanan sehari-harinna arae. Apa ini sininna aga-aga mabbau anu e, mabbau e, makerro ri seseta idi untuk tama masiji massempajang. Ko di Indonesia engka yaseng jengkol, engka yaseng pette, iya mana mabbau. Narekko pura yanre tama ko masiji e, maka makruh. Sampai taperjangka dampa engka to aga-aga makerro tau masiji e, de narianre, tapi isoi. Agero. Aga kira-kira makerro tapi iso mi de narianre. Ico. Tabe taperjangka dampa ko timoreng ero. Timoreng mi ucurita ya. Iya. Iyaro ko purani mabbuka puasa tau e. Pokokna maddarumpu ko berrena ane, yolona babanna masiji. Puraro kama tau e. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Na de pertoni felona. Natama masiji. De natalimomo. Tidak berkumur-kumur. Jadi ampe biasa runtuki tau mattengngangnge takabbere, mappammula takabbere, nasessemmeweni mai mabbu felo. Makruh juga orang seperti makerro. Yasengnge makerro, de tomma namadosa nakia nakurangi angke'na pakkosianna. Nilai ibadahnya berkurang. Iya, alhamdulillah, de to gaga nangke uruntu ko ana sana he, baranti. Ko timora biasa uruntu. Iya. Diseng ko Masjid Nur Tarbiyah ro. Apa de pa nangka ku ya buka puasa kue. Iya. Jadi kalau sudah maroko, puraki mappelo, sebisa mungkin loki jolo matalimommo. Iya. Berkumur-kumur dulu. Engka to tau, nabi taparjangka adam, engka tau. Tennesi aga-aga nanre sessaiki. Tania aga-aga nanre sessaiki, neki aganna pale sessaiki, bau kalepa'na. Talliwe sebbunna. Degaga tawasana. Jadi upaseki ibu, aja na bedda'ta mi bawa tau urusu, urusu to kalipa'na lakkaita. Aku lena jaji bedda'na krim siang, krim malam, ditambah facial wash, tambah toner. Wih. Jaji lengka, tapi tawasa de nangka nellia lakkenna. Sementara iyatu tauwe, tabe taparjangka dampa nigi-nigi tama masigie, namasebbu kalepa'na, makerro sempajang berjamaahna. Makruh sholat berjamaah bagi orang seperti ini. Maka jamaah dirahmati Allah, sebisa mungkin modala-modalaki cedde aleta narekko meloki tama masijie. Alli-alliki parfum. Akko pole degaga parfum, setidaknya minimal nero Rexona. Minimal ero tawasae yelli. Supaya de naisessai bali tudangetta, de naisessai malaikae. Karena malaikat terganggu dengan bau-bau yang seperti ini. Sini teman-teman lebih yang kira mesere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ampe na upalettukaki makkeda angke'na seddi fakkasiang taggattungi fole ri faddissengeng engka ri appunnai. Semakin tinggi pengetahuan yang kita miliki terhadap suatu ibadah, maka nilainya juga akan semakin tinggi. Termasuk naro contokaki makkeda puasae. Makkeda hati-hatiki narekko engka sisa-sisa nanre ko timutta, nasabari narusak puasata gara-gara tama ero sisa nanre ko tigorota. Maka bersikat gigi sebelum masuk. Nekia, atau massikat gigi ko tangassoni. Nasaba makarroni tu, sebisa mungkin narekko meloni lo masiji, tu massikat gigi. Ako makarro tajama justru de akkelori agamata. Apa iya tu puasata narekko ijama siddi aga-aga makerro, memang de to madosa, nekia angke'na takkurangi. Nilainya berkurang. Bahkan bisa jadi engka siddi aga-aga tajama, nasabari de gaga yappunnang appalanna puasata. Iya, Pak, iyaro puasae engka yaseng lahirenna, engka yaseng batenenna. Iyaro mallahirengnge narekko itahammui aleta fole ri anre inungengnge, mappammula tamana wettu subuh lettu mangaribie. Lahirenna iyaro. De toma to manre, de toma to minung dalam sengaja. Maka puasa kita sah. Apa narekko de yattungkai, ya, makan dan minum secara tidak sengaja, kebetulan foleki maggalung, tangassoi, depa to nasaba matekko laddeki, madekka ladde toni, yallufe makkeda mappuasaki, matteruki tama ilaleng bola, itingka kulkas e, minuki wese dua kaca, cappui dua kaca wese e, ite pisang ijo engka mopa la yamba siro pisang ijo e, lamba pisang ijo engka mopa burongko ya, yamba topa burongko e, cappu burongko, cappu pisang ijo e, labo wese e dua kaca, nappi kita ling Allah mappuasa ka. Sah? Sah, sah. Iya, sah. Dena marigaga, yang penting takkalupaki. Iya. Apa narekko mapi sitengnga tama pisang ijo nappa talingaki makkeda, "We, mappuasa ka palena," makkeda, "Ih, engka mopa je sitengnga fatterruni." Ainaro yaseng rusak puasa, narekko mattengngangi ngerai pappesoi. Jadi kalau lupa, tidak jadi masalah. Lahirenna icurita iye. Lahirenna iye. Na iyamo batenenna. Tania aga-aga tamae ri timunna maddusa ri sesena tau mappuasai. Nekia timunna nafake mappo aga-aga masalah. Timunna nafake bellei fadanna rupa tau. Timunna nafake untuk pasisalai fadanna rupa tau. Maka orang seperti ini memang sah puasanya, nessa puasana, nekia belum tentu naterima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Belum tentu engka appalanna punnangnge. Memang napapuasai timunna fole ri anre inungengnge, nekia de napapuasai timunna fole ri fau salae. Memang napapuasai timunna, nekia de napapuasai matanna, de napapuasa duccidinna, de napapuasa limanna, de napapuasa ajena. Maka orang seperti ini, jamaah yang dirahmati Allah, wedding jaji nessa puasana nasaba natahanna alena fole ri addusakengnge mappammula tamana subuh lettu mangaribi, nekia bisa jadi puasanya itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka aga-aga iye makerroe, aga-aga iye harangnge, de nodding rijama. Aga-aga sunnae, aga-aga wajie, sitongenna ada pappada-padai, aga yaseng makkeda pappada-pada, jamai. Engka to tu makkeda sajani jamai, sunna mua. Engka to tu makkeda, makerroji, makerromi bawang ye, makerromi, ajani, jamani, anu makerro mua. Banyak hal-hal makruh yang disepelekan oleh orang. Narekko mappuasa termasuk engka tau talliwe tosi. Cedde-cedde mamiccu, cedde-cedde mamiccu, cedde-cedde mamiccu. Na de namarigaga narekko temme miccutta, de nasola puasata. Apa engka tau tu cedde-cedde mamiccu, cedde-cedde mamiccu si. Justru nigi-nigi to cedde-cedde mamiccu, cedde-cedde mamiccu si, makerro tu puasana. De' namarigaga. Boleh menelan air liur. Sara'na nomoro siddi, miccuta mato. Iya. Ko miccuta mato temme, jadi masalah. Yang kedua, de'pa nangka nassu fole ri timutta. Apa engka to nasaba, de' to marigaga, iya miccuta, itangku bawani, farikaci patama kulkas e. Iya. De' nawedding ko. Jadi sara'na miccuta mato, de'pa nangka nassu pole timutta. Bahkan tabe taparjangka ada Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Narekko engka tau natangku miccunna ko timunna. Gangkanna maggempung. Nappa nemma. De' namasola puasana. Nasaba miccunna mato, de' nangka namassu. Imana ko natangkungi, nappa napassui, nappa ninu, ina maddosa. Makanya tabe taparjangka dampeng. Narekko musafiriki na kebetulan mappuasaki de' gaga aga-aga sebbuka, nasaba itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam disuruh menyegerakan berbuka puasa. Jadi sunnah nih, sunnah ye. Disegerakan yang namanya berbuka puasa. Asal tamani wettunna buka puasa tauwe, rusakni puasata. Maka kalau tidak ada makanan, tidak ada minuman, de' gaga sebbuka, maka de' tu panritata, pessu miccuta ko pale limatta tappa talepe pemeng untuk niat membatalkan puasa. Boleh itu. Nasaba sunnai lallui. Sunnai untuk rusak apa engka to tau. Tawani mangaribi, santai mufi de' napa narusak puasana. Justru Nabi katakan, "Segeralah berbuka." Narekko tamani wettunna, berbuka segera. Kebalikanna, yasengnge anre subuh. Itosi ko manre subuh tauwe, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Akhirkan." Iya, aja magatti manre subuh. Akhirkan makan sahurmu. Apa engka to tau? Apa nase, Ustaz? Aku fole na mattarawe ko masiji manre subuh na. He, tanya anre subuh senna ro, anre wenni. Wah. Yasengnge manre subuh, mulai sepertiga malam. Engka to je salah paham, purai mattarawe na manre. Tanya anre subuh senna itu, manre wenni mi. Manre kita tette 3, manre subuh senna ro. Manre kita tette 2, manre subuh. Tapi yang disunnahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhir-akhir waktu. Menjelang masuk waktu imsak. Itu sunnahnya. Iya, salah, misalnya 15 menit sebelum masuk waktu imsak. Justru setelah imsak itu, pajani, bukan berarti tidak boleh makan. Jadi ko tama waktu imsak, apa jangan kita kasiangan, masih boleh makan, masih boleh minum. Iyaro imsak e, yebbui, imsak Indonesia. Apa ko tana Ara, makkeda imsak te mappuasa ni, ako makkeda imsak tamani wettu subuh e. Iya, apa Indonesia, 10 menne natama subuh e. Kenapa ada imsak? Supaya hati-hatiki, hati-hatiki manre subuh, aja kammaha, depa to fura minung, banni tauwe. Jangan sampai mattengngaki manre falekko, mafesse tona, nabbangi tauwe, depa to fura minung. Masessaki tu. Engka to pendapat makalelei. De' wedding takkatenning. Naseng ustaz, aku mattengngaki manre subuh nabbata ku masiji, de' gere marigaga ri fattarru anre subutta. Aga yaseng? Ipappurai naseng nanre, de' gaga curita makkeda ipappurai nanre, natamani tu wettue. Akko tamani wettue, de' na gaga yaseng makkeda, cedde'pi aga melo yanre, pokokna fappesoini. Berhenti makan sahur kalau sudah masuk waktu subuh. Memang ri wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam wekka dua to ibbang. Bab mammulangnge bukan azan untuk memberitahukan orang makkeda tamani wettu subuhe, nakia mapparengngerangmi, matteddumi. Ampai bab pertama e lalenna hadis Nabitta, boleh makan, boleh minum. Nasaba de'pa natama wettu sempajangnge. Bab maka kedua e, inaro tama wettu subuhe. Jadi ko azan kedua tidak boleh lagi makan, tidak boleh lagi minum. Tapi azan pertama itu boleh. Iyaro wettunna Nabitta, de' gaga speakerna masiji e. De' gaga ko'na, makkukku alhamdulillah mega watta subuh. Modern yodo masiji e. De'pa baja matu natama subuh, mai mallagu radio masiji e. Tama insa massalawa radio masiji. Jadi luar biasa. Idena tawwe keduto bagu masijitta. Nasaba magi engka radiona masiji mapparingerang, engka radiona masiji matteddu. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mari sama-sama kita gali makna puasa, gali pengetahuan tentang puasa supaya de'na massia-sia aga-aga iya engkae rijama. Iye ramalangnge uleng masoli, iya aga-aga masoli e tambai taparjangka, dampa de'na e mana tauwe mulle melliwi. Nasaba aga-aga wedding rifake makkamaja, iyanaritu teppe nennia tau. Alat untuk membeli iman dan takwa. Teppe e na tau e. Makanya aja mo taherang narekko tania teppe dorong seddi aga-aga mawata tajama itu. Wedding jaji de to mappuasa. Natanaki tauwe makkeda mappuasa ki, pura makkeda mappuasa. Nasaba teppe nennia tau de gaga missengngi seddie tau makkeda mappuasa ri lainna alena. Tidak ada yang tahu. Wedding jaji puraki manre subuh. Kebetulan ada istilah sahur berjamaah, sahur bersama. Tapi tangassoi manre subuh, manre subuh tokki. Pura manre subuh, manre subuh matoi ko tangassoi. Itanai makkeda mappuasa ko mappuasa ka. Majjenne'i tellu messu, tellu tama, dua messu, minung toi. Niga melo ane, paressa. De gaga, idi mato paressa ale. Nah, jamaah dirahmati Allah. Makanya di bulan suci Ramadan ini, de tona wedding pemahangnge tabbale persoalan sunnah e, persoalan wajib e. Narekko meloi pasiangke, tabe taperjangka dampa ku wenni tu biasana mega ladde tau mattarawe. Takkurang biasana sitengnga jamaahna masiji e, narekko subui. Takkurang sitengnga. Magi na mega ko wenniwi, nasaba meloi mattarawe. Na iyatu tarawe, muni ko masijitta, 20 rakaat sempajang sunna tarawe najama, tellung rakaat witri e, dua rakaat mi subuh e, lebbi matanre angke'na itu subuh e. Magi lebbi matanre angke'na itu subuh e, nasaba subuh e wajib, iya tarawe sunna. Iya, aja tasalah paham makkeda lebbi matanre appalanna sunna e. Bahkan ada orang tabe taperjangka dampa lo masiji e, pura minisseng engka magi lo massempajang tarawe. Iya. Magi lo massempajang tarawe, de massempajang berjamaah isya, na lebbi matanre angke'na berjamaah isya dibandingkan sempajang sunna tarawe, asenna mopa sunna tarawe, isya wajib. Iyaro. Ampai narekko baja sangadie Bapak Ibu, na engka tau kebetulan terlambat. Memang de nakattai, kebetulan terlambat kasi lettu masijie mattarawe meni tauwe. Mattarawe meni tauwe. Narekko mattarawe meni tauwe, na ilettu ko masijie, jangan sholat sendiri, sholat isyanya. Aja to massempajang cedidita sempajang issae. Wedding mopa kitu mallolong yasengnge appalanna bere jamae. Maka fikkui carana lolong appalanna sempajang bere jamae issae. Na furani massempajang bere jamae to ko masijie. Wedding mopa makkacueki ko imangnge. Imangnge mappassempajang sunna tarawih boleh. Jadi sibawa manekki ro tauwe tettong, naekiya niatta idi tannia niat sempajang sunna tarawih, niatta sempajang isya. Boleh, boleh. Jadi wedding tu makkacueki. Jadi matu akko dua rakammi, mabbere sellenni imangnge, tambaini dua rakang. Lolongekki sempajang bere jama itu. Monripi tatambai sempajang tarawih ta ero kurangnge. Monripi, aja na tabbale, maccueki jolo massempajang sunna tarawih, monripi nassempajang isya. Atau bahkan massempajang sunna tarawih, de nassempajang isya. Pekko ceritana iye. Nafatujui sunna'na, de nafatujui wajibna. Biasa to engka tau liwa kanja'na sempajang tahajudna. Ko massempajang tahajud i, massempajang wenni uji mappulo-pulo rakang. Tapi na tette enneppi nauto massempajang subuh. Ina yaseng falalo sunnae, lawui wajib. Aja na tabbale, Bapak Ibu. Paddiolo tette itu wajib lebih matanre angke'na. Sholat sunnah itu pelengkap. Sholat sunnah itu bonus. Pekko carana meloki lolongeng bonus, akko iya foko'e de' naijama. Sholat sunnah itu bonus. Bonus bagi orang yang sudah melaksanakan sholat wajib, sholat farallue. Jadi tabe taparjaka dan sini teman-teman lebih kengkere masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi memang yasengnge pakkasiang, pemau pakkasengki, taggattungngi pole ri faddisseng engka ri appunnai. Ampe Puang Allah Ta'ala narampe makkeda, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Niga nakka darajatna Puang Allah Ta'ala? Siapa yang diangkat derajatnya? Amanu, nomoro siddi naseng Puang Allah Ta'ala to iakka darajatna to mateppe'e. Yang kedua kata Allah, "Walladzina utul ilm darajah." To iye engkae punnai paddissengeng. Nasaba teppe degaga paddissengeng, de nasukku. Paddissengeng degaga teppe'na kalalao. Ampe biasa ke runtu to liwe tanre bicaranna. We, ko maccoritai luar biasa tanre fa, tapi de nangka nassempajang. Makkeda dia anre gurutta sada, muni jokka ri waiye, luttu ri alle'e, moro barapi, akko de nassempajang itu tauwe aja mengkaling werekkadanna. Curita kosong itu. Sebab magi? Parelluna de najamai. Jadi makanya ilmu harus dibarengi dengan iman, tapi iman juga harus ada ilmunya. Aja na teppe bawang. Apa ya naseng, pokokna meloka massempajang mega. De usepaka ya naseng ko sempajang subuh duang rekammi. Pokokna pede mega sempajang subuh, pede makanjai. Apa ya, 10 rakaat sempajang subuhku. Talinga ko. Aja tos mu mabok, mabok teppe. Makanya harus ada iman, harus ada ilmu. Aja tosi mabok. Mentang-mentang makkeda mega, wedding mua male, wedding mua 10 rakaat, yang penting dua-dua. Wedding wekka dua ki massempajang subuh, boleh tiga kali sholat subuh, boleh empat kali sholat subuh, boleh lima kali sholat subuh, degaga maccaki. Neke siddimi wajibna, akko purani massempajang subuh siseng, purani massempajang subuh siseng, melo siki massempajang subuh paimeng, boleh, tapi sunnah e kedua. Iya. Apalagi narekko, beda persoalan, akko mega inre sempajatta, ikoda asenna. Iya. Beda persoalan ko pura mettoki de to massempajang subuh, wekka doki massempajang subuh. Sellei iyaro pura de to massempajang loro, sellei, tolai iyaro pura, anu de tajamai. Ini namanya koda, ikoda sempajangnge. Iya. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam juga sering, ada beberapa sahabat Nabi sholat isyanya dua kali. Lo jolo masiji mabbere jama. Lesu ku bolana, naimangi si benena. Iya. Nagandengi sennero. Iso maggandeng. Boleh jadi, Pak, narekko kebetulan puraki massempajang wajib ku masiji e, reweki ku bola na melo massempajang sadidinna beneta, ko meloki palolongi apala berjamaah keluarga ku bola, imangi. Boleh. Meskipun kita hukumnya sunnah, istri kita wajib, tapi boleh diperbolehkan dalam agama. Ya tono nak mancaji seddi dalele makkada, weddingi tauwe makkacue, ya, boleh jadi makmum bagi, boleh jadi makmum dengan niat sholat wajib, na imangnge sunnah. Salah satu tadi dalilnya. Sini teman-teman lebih kingkir masih Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan yang bisa saya sampaikan pada kesempatan ini, jadi tu fakkasiang Bapak Ibu aja tacafai, faralluki hati-hati, nasaba ko degaga hati-hatiang riappunnai, bisa jadi ibadah yang kita laksanakan itu degaga angke'na ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makkuanna makkokkonge engka HP-ta. Jadi dalam bulan suci Ramadan ini narekko mannasuki de totu rigaga taputara-putarai ceramae, tengkalingengngi. Aja na tuli goyang-goyangnge bawang, tuli tanontong, engka nontong tokki ceramah. Iya. Pangke tu aku ma-TikTok-i luar biasa. Biasa nallupe cemme gara-gara manontong. Iya. Jadi bulan suci Ramadan ini mengkalingaki ceramah ko HP itu bagian daripada belajar, bagian daripada menambah ilmu. Apalagi narekko tekati ko YouTube ceramah Bugis Ustaz Harkamang. Apa kue? Iya. Dan jangan lupa follow TikToknya juga. Ikuti Facebooknya, Instagramnya, dan lain sebagainya. Jadi artinya makkokkonge narekko meloki tambai paddisseng agamata, banyak fasilitas. Nasaba tauwe de nelo magguru, de melo tambai paddisseng agamana, tentu nilainya akan berkurang. Nilai ibadahnya akan berkurang. Sekira itu yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekeliruan dan kekhilafan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.